Ole oma elu kapten. Ära mängi märtrit ja võta vastutus oma tegude eest. Mida iganes sa teed, kus iganes sa teed. Sa pead juhtima oma laeva ise, sa pead maalima oma pildi ise, sa pead oma elu arhitekt olema ise, mitte kuulama liiga palju välissurvet, väliseid arvamusi, väliseid soove ja olema liiga palju sõltu sellest, mis sinu ümber toimub. Kõik vastused, nagu ma eelnevalt ka mainisin, on meie enda sees olemas. Leida oma elu eesmärk ja siis sa pead otsustama, mis on õige sinu jaoks ja tunna seda oma südames. Teha otsuseid rahul olles, ehk siis hirmuga teeme me väga-väga valesid otsuseid ja hirmuga me kuulame ka väga palju nii-öelda jällegi välist keskkonda ja otsustame võib-olla otsuseid, mis on teiste jaoks head. Lõpeta ohvri mängimine, välja vabandamine, ära mängi märtrit ja võta see vastutus oma tegude üle. Ela täna, nüüd, siin ja praegu ja kõik, mis sinu elus juhtub, juhtub sinu heaks. Mis teeb sulle rõõmu? Eelmisel nädalal ettekandes tegin juttu, siis üks kirg, üks oskus, kui keegi juhtus seda kuulama ja rääkisin, kui tugevalt on nad omavahel siis seotud. Ja täna siis võtan lühidalt kokku selle, et mis teeb sulle rõõmu. Et natukene siin kohal me peaksime ennast vaatlema. Et võib-olla on see tööjõurus tehtud hea esitlus, mille eest sa saad head tagasiselt oma töökaaslastelt. Või on see spordi tegemine või on see oma kaaslasega koos olemine või on see hoopis kellegi aitamine. Et hetkel, kus me tunneme ennast elavana, seal on peidus meie kirg. Võib-olla su sõbrad äkki ütlevad, et kuule, et sa teed seda üli hästi, et sul tuleb see nii loomulikult ja hästi välja, et mega cool. Et natukene vaadeldes tähelepanelikult neid tegevusi ja oskusi, mis tulevad meil loomulikult välja ja pakuvad rõõmu, seal on peidus ka meie kired. Avastage oma tõelised vajadused. Küsides endalt, mis on minu elu eesmärk, paljud ei oskagi sellele vastust anda. Toon väga hea sellise ühe soovituse teile siin, et uurida inimeste kuud põhivajadust, mis on siis füsioloogilised ja emotsionaalsed. See on siis Maslowi hierarhia, Maslowi püramiid, kindlasti on teist väga palju sellest kuulnud. Et teest kindlaks, mis ala meil me praegu parasjagu just oleme, oskame ka vastavalt sellel edasi liikuda. Ehk siis võib-olla meil armastusest puudust, võib-olla meil puudus enese arengust, enese teostusest. Aga üks fakt on see, et kui meil pole üks vajadus rahuldatud, ei saa me liikuda ka järgmisel alamile. Teadmatuses olemine. Pole meil eesmärki, pole unistusi ja me liigume täpselt sinna, kuhu parasjagu tuul puhub ja viime ellu kellegi teise unistusi. Vaadake ja uurige Maslowi püramiidi hierarhiat, et saad endast teadlikumaks, et mis on minu elus puudu, mis on minu elus hästi ja millest saame ennast edasi arendada. Ja milles ennast rohkem teostada. Leia oma grupp, oma sõbrad. Kohe alguses üks hea ütlus, et kes on sinu sõbrad, see oled sina. Ja avastama sõbrad, avastama kommuun, kellega sa tunned ennast hästi, kellega sa tunned ennast kui koduselt ja kes toovad välja sinu parimad küljed ja kellega sa oled sina ise. Need sõbrad ja see kogukond, näeb sinu külgi, mida sa võib-olla ise endas ei näe ja aitavad sind lähemale sinu eesmärkidele. Kogukonna leidmiseks järgi oma kirgi. Ehk siis otsigi inimese, kellel meeldivad samad asjad, kellel meeldib sportimine, kellel meeldib võib-olla raamatute lugemine või näidendid või midagi kolmandat. Ehk siis olge avatud kõigel uuel oma elus. Leides selle kogukonna need õiged sõbrad enda külje alla, et toovad välja teie parimad küljed ja seejärel oskate te maailmale ka rohkem olemas olla. Aga järgige oma kirgi, mis sütitavad teid, mis toob teile naeratuse näole. Ole paindlik. Lase lahti kõigest sellest, mis sind enam ei teeni, mis ei vii lähemale sind sinu eesmärkidele, sinu unistustele. Me peame loobuma võib-olla oma huvidest, võib-olla oma töökohast, oma võib-olla identiteedist. Aga me peame loobuma nendest asjadest, mis ei teeni meid meie kõrgema eesmärgi nimel. Vana lahti laskes teeme me ruumi kõigel uuel, ehk siis üks uks sulgub, avaneb aken, millest tuleb imeline vaade. Me peame kuulema oma sisemisi soove, oma vajadusi, sest sina oled number üks, mis on sulle kõige tähtsam. Me peame seama ennast alati esikohal. Oma eesmärgi leidmine on elukestev teekond ja me õpime terve elu. Mõni inimene avastab oma elu eesmärgi 55-selt, mõni avastab selle 25-selt.
Tähtis on see, et me oleksime järjepidevas arengus, teaksime oma väärtusi, oma soove, oma unistusi ja liikuma nende suunas igapäevaselt järjepidevalt edasi. Kui me arendame oma põhiväärtuse ja austame ise end, selle tagajärjel otsime mitte mingisugust välist kinnitust välismaailmast. Ehk siis me oleme ise oma elu peremehed. Suured tähtele kõigile kuulajatele ja vaatajatele. Soovin teile kõigile kaunist ja päikselist sügist ja järjepidevat eesmärkide poole liikumist. Ciao!